Hai guys, jumpa lagi dengan saya Brother John. Dan pagi ini saya ingin bagikan kepada kita ada dua jenis khotbah. Khotbah yang pertama itu adalah berkhotbah dengan suara. Khotbah yang kedua adalah berkhotbah tanpa suara. Khotbah yang pertama yaitu dengan suara itu butuh latihan, butuh belajar, butuh pengalaman, bahkan kadang-kadang butuh sekolah tertentu. Ya, karena butuh pemahaman yang benar, yang mendalam sebelum kita menyampaikan suatu kebenaran secara akurat. Tetapi khotbah yang kedua adalah melalui, yaitu tanpa suara, dan itu artinya melalui cara hidup, teladan hidup, sikap hidup sehari-hari, tutur kata, perbuatan, tingkah laku yang mencerminkan Kristus. Sekalipun kita tidak pandai berkhotbah dengan suara, belum punya pengalaman yang banyak, tetapi kalau kita punya teladan dan sikap hidup contoh yang benar yang mencerminkan Kristus, Anda juga sedang berkhotbah tanpa suara dan efeknya sama dengan khotbah dengan suara. God bless you.